Inuugujoq. Angamita. Ulliit ammartitigassat ammartilaariarlugit. Taava aamma piareeriartuaassaagut. Ullumikkut sapaammi aallakaatitsilaarniarlunga eqqarsarlunga. Sapaataagaluartoq allatut ajornaqaaq. Takkuupajummi qulerujussuit malinnaalereerput. Uanga siulliullunga kommentarini ikkussilaareernikuugama taakku arlaata soqutigissappagit kina kalaaliummut tunngapput. Tassa inuit pisinnaatitaaffii malillugit suliat tassaniipput. Pisarnitsitut malinnaatikkusutasi taggerisigit, suminngaanniit malinnaanerlusi allakkisiuk, takusinnaaniassaaq nuna sukittaaniit aamma malinnaasoqarnersoq. Nunani allani aamma malinnaagussi tassa tamassa. Qularnanngitsumik sapaat eqqumiilaarpoq inuppassuarnut tassami sapaataammat. Kisianni eqqarsarsimavunga una sapaatip akunnera tulliuttoq aallartitinnagu imatut aallartisalaarniarlunga. Una tunngaviuvoq annersaat, eqqoriaasorpassuit malunnarami susoqarsimaneranut, ima oqaasertaleerusuttaqattaartut allaat Sermitsiami takuarput kiisamigooq illersornissamut isumaqatigiissuteqarsinnaanngorput. Tassa qinigaagattali anguniagaq siammasissumik isumaqatigiittoqassasoq. Nalunngilara uani oqallinnermi inuit malinnaalerpata aamma oqallinneq ikummakkiartuaarumaartoq kisianni utaqqiisaasumik tassa massakkut periarfissilaarniarlusi uanga imma oqalutserujuulaassallunga. Ullumikkut allannikuuara aamma pimoorutaara uani, allat qanoq pisimanerat sammivallaarnianngilara. Uangali aqqusaakkakka naalakkersuisut immaqa Naleqqami ilaasortatut taakku immaqa qivialaarnerorusullugit. Qulaarutissaanngilaq aqqusaakkamut ukiut kingulliup iluani assigiinngeqaat nuannersut nuanniitsullu. Taamaammat uani immaqa siullertut naqissusigassaq eqqumiitsorujuugami uannut tusaassallugu isumaqatigiinngissutaanasuisut taakkartorneqartut illersornissamut tunngasut. Siorna uannut illersunngilangaluunniit KNR eqqunngitsunik paasissutissiisaqattaarmat naqqiiniarsarigaluarpugut kisianni ilaatigut tassa taanna tikinnartarami aamma naalakkersuisutut eqqumaffigisassaagami tusaappata tusaanngippataluunniit tusagassiortut, illit killeqarami imminut illersorsinnaanatit. Taamaammat uanga ersarissumik aamma uteqqissavara siorna naalakkersuisuullunga uanga kisermaassinikuunngilanga. Uanga apeqqutinut tamanut partiitta siuttui ataqatigiissarfiginikuuakka. Allaat atorfilittakkalu naalakkersuisut siulittaasoqarfia ataqatigiissarfigiuaannarsimallutigu. Taamaammat tupinnalaartorujuuvoq massakkut tusaassallugu illersornissamut tunngasimasinnaasut arlarpassuillu allat, eqqumiiginartorujorujuuvoq uangaalluni. Kisianni allat qanoq iliuuseqarnerat taanna taava iserfigivallaarnermut ersarissumik taasinnaasara eqqumiilaartoq qimallugu nuannersua uanga massakkut ajornannginnerusumik uannut illersorsinnaanngorpunga. Tassami naatsorsuutigigaluarakkumi uanga suleqateqaruma nalunngikkunikkut susoqarnersoq aamma uanga illersussagaannga. Soorlu ukioq kingulleq isiginnaareeripput ataasiaannarata Jens Napaattooq pikkorissorujorujussuaq politikereq naalakkersuisooqataanermut sakkutuujulluarluni illersuisaqattaarluni naalakkersuisooqatini, immaqa naalakkersuisooqatigiinni suleqatini illersortuaannarlugit tunngavii tamatigut ujartortarlugit. Imaanngitsoq suna tamaat akigalugu illersuisoq kisianni taamatut isikkoqarsinnaanera maannakkut ersarippasinneruvoq tassa imatut paasisaqartillugu immaqa atornerlunneqarnera sakkutuutut naalakkersuisooqatigiinni illersuisutut massakkut isikkoqarsinnaasoq taanna uanga takusinnaavara kisianni qulaarutissaanngilaq tassa Naleraq suleqateqaraangat taamatut pimoorussillutik pisarnerput. Aamma naluneqanngilaq ataasiaannarata uagut iisassat, angisuut iisarnikuuvugut, naammagittaalliutiginikuunngilagut. Taamaammat tupinnalaartorujuuvoq, immaqa uagut pisuutinniarsaralutalusooq nipeqarniarsarinerat, tusagassiortuni imaluunniit partiini allani isornartorsiuerusuttuni. Pissutsillu suut piviusuunersut nalullugit eqqoriaasaqattaarsimallutik. Kisianni ajunngilaq, paasinarpoq. Uagut nammineq tassani pisuugunarpugut immaqa ersarinnerusumik inissittannginnatta. Immaqa massakkut ullumikkut immaqa eqqartulaarusutara. Illersornissaq siulliutilaarutsigu. Taava uani immaqa skærmimik takutitsilaariarlunga. Immaqa tassami oqarluaannaraanni. Una. Kiisami illersornissami politikkeqalissaagut. Ukioq kingulleq, uanga aporfiunikuunngilagut taamaasiortoqarnissaanut. Taamaammat tupigilaarakku una takullugu. Kisianni taava ammut ingerlagaanni. Makkorpassuit ilumoortortalerujuupput asuli atorfeqanngitsut immaqa nalilerneqaruminartorujuusut. Kisianni aamma sivisunaalaarami. Tamaat atuarniarussiuk, Sermitsiaq pisiariniarisiuk. Tassa Sermitsiami takutitsilaaginnarniarama qulequtaanik aana. Sillimaniarnermut politikki naalakkersuisooqatigiinnik nutaanik pilersitsinermut pissutaavoq. Tupinnalaartorujuuvoq taanna tusagassiortut taamatut nalileriaasiat takullugu. Uagutsinnit aporfiusoqarnikuunnginnami illersornissamut politikkeqarnissamut, allaammi uagut sakkulergoqqusaanermut peqataarusunnginnerput kisiartatuatut inissinneqarnikuuvoq. Allaat uani ataatungaani qallunaatungaani beredskabs- imaluunniit forsvarsuddannelse, ila tamakku eqqartorneqartillugit malunnartorujuugami, isumaliortut uagut akerliusugut assigiinngitsunut periutsinut. Taamani ersarissumik oqaatiginiarsarigaluarpara tusagassiortunut, kisianni soorlu aatsaannguaq aamma oqartunga, tusaajumanngippata tusaatissinnaanngilakka. Imatut oqarpunga, maani nunatsinni pilersinneqarnikuunngilaq Danmarkimi, Folketingimi, forsvarsforligimik ateqartoq. Takinerunngilaq. Allaqqavoq isumaqatigiissutaanni naammassimmata nunatsinni naalakkersuisut isumaqatiginninniarneqassasut. Takinerunngilaq. Oqarpunga uagutsinnit kissaataanngilaq, kissaat taanna pilersinneqanngilaq. Dronit allallu sakkulergoqqusaanermut atorsinnaasut nunatsinniinnissaat. Allaat imersaatsigisumik uanga puussinikuugaluarpunga. Uanga Islandimisut, nunani allanimisut, takorluukkat tappiiffiginagit oqariartuutiginikuuara periarfissaasut. Assersuutitut taasinnaavara, Dash 8-mik peqarput Islandimi nakkutilliinermut atortagaat timmisartoq. Piloteqarpoq, mekanikereqarpoq, aquani sulisoqarpoq, torrak. Droneq kalaallinik qassinik sulisoqassava? Nul. Tassa taamaammat makkua asuli oqaatsit annissukkat tusagassiortunit paasisaqanngivillutik ajoraluartumik qaammaasaqaratik inissisimanerat isumaliorlutik danskit aalajangerpata uangaasussiaavugut. Ajunngilaq, paasisinnaavara, qaammaasaqarnerunngippata paasinarpoq. Malinnaanngippata nunani allani qanoq iliortarnersut paasinarpoq. Kisianni tupinnartua uanga oqaruma, uanga oqaatiginngikkinga taamaattoqassasoq, Folketingimi oqaatigivaat, takananilu isumaqatigiissutaat, massakkullu nunatsinnut isumaqatiginninniarniarlutik. Taava isumalersorneqarpunga suna tamanut akerliusimasunga. Ila tupinnaq. Taava massakkut sillimaniarnermut politikki naalakkersuisooqatigiinni nutaanik pilersitsinermut pissutaavoq. Sukutitaa. Uagut demilitariseringi eqqunnikuunngilarput suleqatigiinnissatsinnut oqaasertaani. Uagutsinnut tutsinneqarpoq. Inuit Ataqatigiit ataatsimeersuarneranni qaqinneqarpoq. Iluatsinngilaat, iluminni. Taava ilumut uagut aporfiusimavugut. Imaluunniit allanik aporfeqarsimappat iluminni. Imaannaanngilaartorujuupput ukua apuussinnaasut. Uanga qularutiginngippara uani piffimmi tulliuttumi paasissutissat sukumiinerusut annissulerutsigit, inuit aamma qaammaasaqarnerulaassasut. Kisianni aporaaffinnik pilersitsiniarnermik aallaaveqanngilaq. Kisianni qaammaasakinnerni tusagassiortunillu tupinnaannartumik annissuisaqattaarnerannit aallaaveqarneroq. Kangerlussuarmi massakkut kiisami atorneqalersinnaavoq annanniarnissaa eqqartorneqalerpoq. Oqarniannginnama kimik kisianni partiimik allamik qinigaasoq Folketingimi qineqqusaarnermi kingullermi Kangerlussuaq suutinngivissinnarlugu matunissaa tassa soqutiginagu sakkutooqarfittut ingerlanissaa oqaatigisinnarlugu massakkut Kangerlussuaq annanniartariaqalerparput mittarfissuillu tapersersinnarlugit. Tupinnalaartorujuugami ila tamakku marlunnik oqarlutik issiajuaannartut. Sivisunerusumik taava issiasimasut. Ajunngilaq tassa paasinarpoq, iluminni immaqa ajornartorsiutaasimasut uatsinnut tutsinniarsarineqarnerat. Taava immaqa uani piffimmi qaninnermi aporaaffiusimanerusoq tikinnerussavarput. Uani tupinnanngitsumik kina kalaaliua oqallisiginerani malunnarpoq allamiulaarnermik isumaliortut aallaaveqartut kinaassuseqarusunneq. Kalaaliluanngiinnartuunuku Naleqqami, immaqa taamatut oqaruma. Kannguinngikkippununa kinaassuseqarsinnaatilaarneq. Uani takutissinnaasakka soorunami tunngavilersorluarumaarpagut massakkut oqallinneq unitsinneqassanngippat massakkut naalakkersuisut nikinnikuugamik Inatsisartoqarfiit aamma nikinnikuugami, ingerlaqqissagutta uani apriili ingerlanerani taava neriuppunga kina kalaaliua oqallinnerani tunngavilersornerulaarlutik pissasut naalakkersuisooqatigiit taavalu partiit allat. Allaammi tupinnaqami makkua naluneqarpasittut. Aajuna inuit pisinnaatitaaffiinut tunngasut FN-imiit. Aajuna. Uanga sanaarinngilara. Tuluttoorpoq. Arlalippassuit uani takutissinnaasakka tuluttoorput. Ila takutilaaginnarniarlugu. Eqqumiitsuunngilaq nunap inoqqaavi illersorniarlugit ikinnerussuteqartuugatta sulilu naalagaaffinngornikuunata illersugaanissarput taanna pingaaruteqartikkaat nunarsuarmioqatitta tamarmik. Immaqa partiit sinneri tamarmik nunatsinniittuunngitsut. Kanngugerpasikkamikku nunaqavissuunissaq immaqa nunap inoqqaaviunissaq. Arlalippassuit aamma paatsoorpasippaat kina kalaaliua isumaliorluni nalugakku. Naa kina kalaaliua oqallinneq pilersinnikuuara tunngavissinniarlugu inatsisitigut aamma kina kalaaliunersoq. Nunani allani nunap inoqqaavi nalunaarsornikuupput. Pisinnaatitaaffeqassagamik nalunaarsorneqarunik. Imaanngitsoq nunamiut allat nunatsinni tikilluaqqusaajunnaartut. Kisianni nunatsinni uagut ikinnerussuteqalernissarput pinngitsoorniarlugu siunissami taama illersugaanerput aamma qulakkeerniarlugu allaqqasoqarpoq. Uani uteqattaarisinnaavunga arlalipparparujorujussuarnik. Kisianni qularutissaanngilaq linkinik qiviarussiuk. Aana pingaartorujussuaq apeqqunngooq tassa kinaavugut, kinaassuseqarneq pingaartinneqartorujuuvoq. FN-imi aamma torrannerpaatut isigisimasaat aana. FN-imiit iluarnerpaajutippaat kinaassut kikkut nunap inoqqaaviunersut nunani assigiinngitsuni nalunaarsornissaat pitsaanerpaatut isigivaat. Tassami tunngaviusumik inuit pisinnaatitaaffii malillugit immikkut illersugaagatta. Imaanngitsoq inuit pisinnaatitaaffii allat piiarneqassasut. Nunatsinnut nunamiut allat nuukkunik nunap inoqqaavinngorsinnaanngillat qaqugumulluunniit. FN-imi aamma taanna allaaserineqareerpoq. Aajukua arlaqaqaat. Alakkaarumagaanni tamassa. Kisianni qularutissaanngilaq immaqa pingaarnertut inissisimasoq aajuna. Ullumikkut atuuttoq inatsit. Massakkut naalakkersuisuniittut taavalu Inatsisartuni ilaasortaasut Immaqa atuarsimanngisaat. Taamatut isikkoqarpasipput. Kina kalaaliumut tunngasorujuuvoq. Uani ersarissorujorujummik aallaqqaasiutaani aamma allaqqavoq. Siuaatit aamma soorunami apeqqutaasut nunap inoqqaaviunut. Taavalu pingaartorujussuaq. Massakkut una atuunneranut tunngaviusoq tassa siusinnerusukkut qallunaanngorsagaanni soorlu nunatsinni, tassa assimilationimik taaneqartarput, tuluttut qallunaatullu. Taakku pinngitsoorniarlugit nunap inoqqaavi allanngorsarnerinnginnissaat. Taavalu tunngaviusumik nunap inoqqaavisut kinaassuseqarlutik ullumikkut arlalippassuit inuit pisinnaatitaaffiinik annerusumik atugaqartinneqanngitsut aammalu ammut qiviaraanni. Nunap inoqqaavisut inuiaqatigiitsinnut tapiutaanerput pingaartillugu. Tassa qallunaatut særlige bidrag til menneskehedens kulturelle mangfoldighed. Tassa imaappoq nunap inoqqaaqanngikkutta. Taava qallunaatut nuannareqisaat partiit ataatsip sualummik mangfoldighedimik uppeqataagippoq taava soqanngilaq. Kisianni oqaatsit uteqattaalerpakka. Immaqa ammut ingerlaffigilaaraanni. Aajuna immaqa artikel 14 siulliukkukku. Artikel 14. Kia pigisinnaavaa nunaq nunagisarput. Assigiinngitsorpassuit tassani eqqartorneqarput. Tassa qanoq piginnittuusinnaavagut nunatsinnut. Tassani allaqqasinnarluni ataatungaanukaraanni aajuna immaqa arlalippassuit nalusaat. Aana Danmarkip oqaatiginikuusaa ILO 169 nunatsinnut atuutsinneranut piginnittuunissamut oqaasertaligaa. Vedrørende at konventionens artikel 14 ønsker den danske regering at udtale følgende. Tassa uagut oqaaserinngilarput, immikkoortitsiniarluta uagut oqaasereernikuunngilagut Naleqqamiit. Aajuna ikkutereernikoq. Atuassavarput qallunaatut. I Danmark findes der kun ét indfødt folk i konvention nummer 169's betydning. Det drejer sig om den oprindelige befolkning i Grønland eller inuit. Taava hjemmestyret eqqartorneqalaarpoq. Hjemmestyreugatta, selvstyreugatta, soqutaavallaanngilaq. Tassa nunatsinniittut, Danmarkip iluaniittoq, nunap inoqqaavi ataasiinnaapput inuit. Qallunaatut nutsertarpaat mennesker. Taanna ilumuunngilaq, inuit nunatsinniittut taakkuupput. Taavalu aana pingaartorujussuaq qangalili taakkartornikuusarput, inuit immaqa nalusaat. Piginnittuuneq nunamik, Kalaallit Nunaanni. Aana ersarittortaa. Udgangspunktet er, at det offentlige, staten, har ejendomsretten til Grønlands jord som sådan. Tassa aamma danskisut allatut taaneqarsinnaavoq højhedsret til. Allaqqavoq ersarissumik, aallaaviuvoq tamatigoortumik, statip piigaa Kalaallit Nunaata nunataa. Aap, aatsitassarsiornermut tunngatillugu uagut nammineersinnaatitaavugut assigiinngitsut. Kisianni tassa tamarmik uteqattaartuarigaanni erfalasoqarpugut, erfalasorli angerlarsimaffeqanngilaq. Uagut nunaqanngilagut. Kalaallit Nunaat Danmarkiuvoq. Taanna tassa uteqattaartuagaara. Inatsisitigut taamatut allaqqagami. Danmarkimi aamma Højesteretsi 2004-mi naammassigamiuk, Pituffik sananeqarmat Thulesagenimik taaneqartoq. Aamma tassani allaqqavoq ersarissumik Kalaallit Nunaanni nunap inoqqaavi ataasiinnaapput. Naak isumaqatigigaanni, isumaqatiginngikkaanni taanna naqissusernarnikuuvoq danskinik. Taamaammat kina kalaaliua, uanga takusinnaavara massakkumut aporaaffittut inissinneqartoq annertoorujussuaq. Ilai isumaliorput qallunaaluarnerusoq, allamiuluarnerusoq, Eqqarsaatiginnagu inuit pisinnaatitaaffii tukkarlugit partiit allat isummersortut. Oqaluusereqqunagu. Uteqattaarsinnaavakka pisinnaatitaaffiup ILO 169-ip iluaniittut kinaassuseqarsinnaatitaanermut tunngasut. Kisianni pisariaqarpallaarunanngilaq. Inuit nalugunanngilaat arlaannik ajortoqartoq. Una qivialaaraanni immaqa imatut aallartillugu. Assigiinngitsorpassuupput eqqartorneqartut. Inuit ilaat isumaliorput. Inuit maanga nuukkunik nuna inoqqaanngussasut. Kisianni ILO 169-imut tunngatillugu ersarissorujussuaq aana. Artikel 1, tassa kikkunnut atuuppa una. Tupinnalaartorujuugami artikel 1 tassa immikkoortoq siullerpaarparpaa, inatsisit taama sananeqartaqaamik sumut atuuffeqarpa, kikkunnut atuuffeqarpa, qanoq paasisariaava, taava inatsisitaat ammut takkussuuttartut nalinginnaasumik. Paragraf 1. Una atuuppoq A-mut B-mullu. Uagut B-miippugut. Nunap inoqqaavi nunasiaataasimasut. Tassa siorna nunanut allanut naalakkersuisuullunga taasara. Aatsaannaq danskit taanikuusaat tassa taanikuusara. Kikkut aalajangersinnaatitaappat nuna qanoq pineqeqqassanersoq, kia pigissaneraa, qanoq innuttaasui pissanersut, nunap inoqqaavi avataani aqunneqarsinnaappat naamik. Taamaammat uanga ersarissorujussuarmik tusagassiortoq paasisimanngimmagu makkua ajoqersuukkakku aviisimut ikkuppaa ajunngilaq issuarnerlunngilaanga Berlingskeminngaanniit. Eqqortumik issuarpaanga. Uanga naggaserakku uanga aalajangissanngilara naalakkersuisutut qanoq taanna inissikkumaarnersoq. Kisianni tunngavia ajoqersuuppara aajukua. Inatsimmeereerput Danmarkit tamavimmik akuerinikuusaa Folketingimiittut. Aamma qiviaraanni ILO 169 allaqqavoq qanoq atorunnaassanersoq. Inuit ilaat utoqqatsissutigileraluarpaat namminersorluinngooq oqartussalereernikuugatta atorunnaarpoq. Naamik, suli atuuppoq. Suli Danmarkimi pigineqarpugut. Taamaammat eqqunngitsunik paasitissiisaqattaartut massakkut ersarissumik akisinnaaneruakka. Una aappalaartumik allassimasoq takusinnaasarsi. Isumaqaannarpoq. Siuaaqartussaasutit. Peoples in the independent countries who are regarded as indigenous on account of the descent from the population which inhabited the country or geographical region to which the country belongs at the time of conquest or colonization. Tassa imaappoq nunasiaatinngoratta kikkut tassaniippat tassa inuit. Tassa taakku nunasiaataasimasut. Taava tullia. Uagut piumanngikkutta. Nunap inoqqaaviorusunngikkutta. Peqquneqarsinnaanngilagut. Nunap inoqqaaviussasugut. Taamaammat immikkoortoq to allaqqavoq. Uagutsinnut nunap inoqqaavisut isigisariaqarpugut atuutsinniarlugit illersuutissat ukua. Taava tulleriiaarsinnaavakka assigiinngitsorpassuit ullutsinni oqallinnermi unioqqutinneqartut oqallinnermut Naleqqamut nakkarsaaniaannarlutik allamiuluartutut inissinniartuusaarluta allaat inuit pisinnaatitaaffinnut tunngatillugu eqqunngitsunik paasitissiillutik, taputartuuppagunngooq innuttaassuseq, assigiinngitsorpassuillu. Naamik, ataqatigiikkamik, aallaavia taannaagami tamarmik. Nunap inoqqaavisut akuerisaanikuunngilagut, inuiattununa akuerisaanikuusugut. Oqaatsit maluginiagassat pingaaruteqartut. Taava qiviaqqikkaanni apeqqutisi takkutillattaasut tikikkumaarpakka kisianni aajuna Danmarkip akuereernikuusaa uagut oqaasertalingarinngilara taanna. Aappaluttunik naqissusernikuuakka siusinnerusukkut qallunaanngorsagaanni nunatsinni, nunarput nunatsinnut tunngatissagaanni peerneqarusukkami. Uku inuit nunap inoqqaavilu nammineq aqussinnaasaminnik soorlu Naalakkersuisut, Inatsisartut, kommunit assigisaallu, inooriaaserput, inuiaqatigiinnilu ineriartornermi aningaasarsiorneq qiviaraanni, taavalu paaralugu ineriartortillugulu Kinaassuserput. Fastholde og udvikle deres identitet. Oqaatsigut upperisagullu. Soorunami naalagaaffiup pigisaata iluani. Tassa imaappoq Danmarki akerlilersoqqusaanngilarput toqqaannaq. Ammullu qiviaraanni. Nunat arlalippassuit inuit pisinnaatitaaffiinik naammanngitsumik atugaritinneqartut. Grundlæggende menneskerettigheder i samme grad som resten af befolkningen i de stater, i hvilke de bor. Suna eqqaasinnaavarput siullertut. Ataasiaannarnera tassa taanna taanikuusara. Tupigisorujuuara partii allat oqartut nunatsinni najugaqaruit kalaaliuvutit. Kalaallit Nunaanni avataani najugaqaruit kalaaliunngilatit. Tupinnartorujorujuuvoq qiviaraanni kalaallit kalaaleqatigut Danmarkimut nuuttut meeqqaminnik arsaagaasut danskisut misilitsittarnerminni kukkullutik arlaatigut paatsoorlugu pigaagamik nutserisoqaratik meeqqaminnik arsaagaasarnera qiviassagaanni aana illersuutissaraluat. Aana tunngavia inuttut pisinnaatitaaffii qallunaatut isigisuusaarlugit angummassinnaanngikkaangamik ajorsarfigisartagaat. Taamaammat una atuuttussaagaluarpoq. Taavalu qiviaraanni nunap inoqqaavi nunarsuarmioqataaniarutta. Soorlu kinaassuseqarnata peqataaniarsariniartugut. Naalakkersuisut nutaat, naalakkersuisoqarfiat tunniukkakku kinaassuseqarlutagooq nunarsuarmioqataassaagut tupiugusungaarama. Siorna uanga kinaassuseqarniartinniarlugit kalaallit oqaaseqarama peerneqarpunga. Illuatungiliuttuniunngitsoq nalunngilara. Inuit Ataqatigiit, Inuit Ataqatigiit iluanni. Innuttaasut ataqatigiittut uanga taanianngilakka kisianni paasisinnaavara sooq pakatsisoqarnersoq. Ataatungaa qiviaraanni. Aajukua arlalippassuit peqataanikut uunga ILO 169-imut tunngavissiinermut. Naalagaaffiit peqatigiit. Ja, UNESCO arlaqaqaat uani peqataanikut qulakkeerniarlugit. Nunap inoqqaavi pisinnaatitaaffii kinaassuseqarsinnaatitaanerannut. Taava illarnalaartua immaqa tassunga saatissinnaagaanni. Uani Danmarkip allariigaa uteqqilaassavara. Taavalu ammut qiviaraanni tullia. Aana aamma linkimik ikkunnikuusara. FN-imi Permanent Forumimi taaneqartartoq. Nunap inoqqaavinut tunngasoq. Sananikuusaat. Aamma linki ikkunnikuuara. Pingaartorujorujuuvoq inuiaqatigiittut ataasiakkuutaatullu immitsinnut akuerinissaq, nalunaarnissaq, nunap inoqqaaviulluni. Taamaasiinnarsinnaanngilarli naammanngilaq aamma siuaagut historical continuity with pre-colonial societies. Tassa siuaagut aamma apeqqutaapput. Partiit allat isumaliorput, uanga 47 procentiugama, uanga 80 procentiuguma, 100 procentiussaanga, procentilersuinikuunngilagulluunniit qiviarukku, nunap inoqqaavi nunani allani, allaat 6 procent eqqaaniitittarpaat piumasaqaat. Kisianni piumasaqaateqarput. Asuliunngilaq, immikkoortitsinerunngilaq, illersuineruna. Taava kikkut nunap inoqqaaviuppat, soorlu una qiviaraanni FN-imi allassimasoq. Tuluttut allaqqavoq, A Question of Identity. FN-igooq malillugu, Naalagaaffiit Peqatigiit malillugu innersuussutaat kinaassuseqarnissaq pingaaruteqaqaaq, pitsaanerpaajuvorlugooq, tassa tuluttut una nutserpaat una allaqqasoq. According to the UN, the most fruitful approach is to identify rather than define indigenous peoples. Kinaassusaat nunatsinniittut pitsaaneruvoq naqissisuinnarnagu oqarluni tamarmik 6 procentiussapput, immaqa 40 procenti, immaqa 80 procent, immaqa 100 procenti, kisianni kinaassusaat taakku aallaavigalugit inissikkunik. Taava nunatsinniittut nunap inoqqaavi nassaarineqassapput. Kisianni nunatsinniittuinnaanngitsoq, aamma Danmarkimut nuukkuit, Sverigimut nuukkuit, nunanut allanut nuukkuit, suli nunatsinniissaatit nunap inoqqaaviusut. Taamaammat una allappaat. Kinaassuseqartitsineq pitsaanerpaatut isigivaat. Taamaammat pingaaruteqartorujuuvoq uani eqqartukkatsinni. Oqaatigineqartarami, immaqa illarnartunngulaarlugu, kina kalaaliummat tunngatillugu. Inatsisini atuarneq ajorunik. Politikerit. Tassa politikerit peqataasussaagami uani. Innuttaasut kisimik una ingerlassinnaanngilaat. Tunngaviusumik ataatsimiititaliarsuup suliassarinngilara. Politikerit suliassarivaat. Qulakkeernissaa una. Apeqqutaaginnarpoq sumi. Danmarkimi imaluunniit maani. Illarnartutaa unaagami ima ulapitsigerpasikkamik allamiuluarusunngittutut uffa kalaallit naluneqanngitsut tukkornerpaanut ilaasut inuiaqatigiinni nunarsuarmioqatitsinni. Mattussiniarnermut nipeqartillugu immitsinnut mattulluta kinaassuseerulluta inissinniartoqarnera. Tupinnartorujorujuuvoq taanna. Qaammaasakinnermik aallaaveqartunut, immaqa taasuugaanni. Aana Aage Olseniluunniit oqaasii takoqqissaavillugu qajavissuit kinguaavi. Ila tassa kinguaajugatta siuaaqarpugut kinguaaqassaagut. Tupinnartuunngilaq taanna. Taamaammat una uagut pilersitarinngilarput oqallinneq. 70-ikkunnili Inuit Ataqatigiugallarmata qanoq taassanerpara. Taamani aallartinneqarnikuuvoq una paasiniarsaralugu qanoq inississanerlugu. Kisianni tassa ajoraluartumik paatsoorneqarami qanoq inissiffigineqarsinnaasoq. Taamaammat ikiuiniarlutik FN-i massakkut iliuuseqarnikuupput. Kisianni ajoraluartumik atunngisagut, sakkut atunngivissukkavut. Taava pingaartorujussuaq alla immaqa ilanngutissagaanni uanga eqqarsarsimagama immaqa ajornanngitsunnguugaluarpoq una oqallinneq. Taamani aasaq Great Greenland oqallinnersuarmi peqataaleraluarmat piniartut taperserlugit inuppassuit oqariartuuteqarmata. Taava paasileriasaariga. Hov. Qanorluunniit Great Greenland tapersersinnaavarput, piniartut qanorluunniit tapersersinnaavagut, nuna inoqqaaviorusunnatalu. Aana atuuttoq. Qallunaatuua una qanorsuaq atugarusukkaanni. Kisianni soorunami aamma tuluttooqarpoq. Taannalu eqqumiilaartorujuuvoq qiviassagaanni. Nuna inoqqaavisut illersugaaneq atornianngikkutsigu. Taava Great Greenland sussaarput. EU-mut taava tuniniaasinnaajunnaassagaa. Tupinnalaartorujuuvoq taanna killiffigineqartoq. Paasineqanngitsoq partiini allani maani nunatsinni. Kalaaleqatigut Danmarkiliaraangata ilinniarlutik kalaaleqatitut isigineqartarput. Kalaaleqatigut Danmarkimut nuuppata napparsimallutik nuuttariaqarlutik peqqissaajunnik arlaannik najuuttariaqarlutik ukiorpaalunni kalaallisut isigineqarunnaartarput. Kalaaliunngillanngooq. Danmarkimut qiviaraanni statistikkimi allaqqallugit kalaalerpassuit 16.000 missaani Danmarkimiittut. Aaligooq Danmarkimut nuukkunik danskinngortartut. Ila tupinnalaartorujuuvoq taanna marlunnik oqaqarlutik oqallinniartarnerat. Soormi taava oqaannarunik nunatsinni kalaallit sullinnianngilagut. Nunatsinni kikkulluunniit pissaanermiititsisinnaasut sullinniarpagut. Taasisartut. Ila allaat partiit marluk oqarput nunatsinni najugaqaruit skatseertaruillu kalaaliuvutit. Meeqqavut skatserneq ajortut taava kalaaliunngillat. Tupinnalaartorujorujuuvoq. Puigortagaat. Unaana immaqa puigortarunaraat ersarissumik naluara uanga oqaaseqarfigisinnaannginnakku kisianni qallunaat taasarpaat tilhørsforhold. Nunatsinni attuumassuseqassuseq immaqa inuiaqatigiinni akuuneq. Immaqa taanna paatsoortaraat. Nalunngilanga nunatsinni arlalippassuit ilaatigut nuannersunnguulaarlugu taaqqugu uatsinniilluni kalaaliunerupput. Uagut aamma Nuummi najugaqaatta. Kisianni taanna immaqa paatsoorneqartartoq. Uanga uannut Qeqertarsuarmiutut taasarpunga. Kisianni ukiut immaqa uanga arlalinngooq 20 sinnerlugit Qeqertarsuarmi najugaqarnikuunngilanga. Taava qanoq ilillugu suli Qeqertarsuarmiutut uannut isigisinnaavara. Tassa peroriartorama taakani ilikkakkakka amerlasoorpassuit suli ullumikkumut atorakkit. Angalaaraangatta, aalisariaraangatta. Qangalili puisinniarpunga. Kisianni tassa tamakkua aqqusaarnikuusunga taamani nerlerniartoqarusaanngilaq. Tassa piniaraangatta. Aqqusaakkamut ilikkakkagut. Perorsarneqarallaat ilikkakkagut tassa atortarpakka. Taanna uanni peerneqarniarneq ajorpoq. Kisianni qallunaajaraanerartarpaannga. Allaat ima ersaritsigisumik oqallilluta gangimi maani ataaseq oqarfigaara. Aap, aalajangertoqassappat uanga aakkut akuusaanera annertuallaarmat kalaaliusinnaanngitsunga akuerissavara ingerlaannaq. Uannut pingaarnerpaajuvoq inuiaat kalaallit kinaassuseqarnissaat. Kinaassuseqarata nunarsuarmioqataasinnaannginnatta. Qallunaanngussaguma, uannut mattutissaguma taanna iluatsinnerani akuerissavara. Suli nunatsinniissaanga maani. Suli Kalaallit Nunaanni taajussavara. Suli oqassaangakka erfalasorput. Oqaatsigut suli atussavakka. Nalunngilara aamma mattunneqarnavianngilanga. Kisianni immaqa naalakkersuisut siulittaasunngorsinnaanngilanga. Immaqa Inatsisartut siulittaasunngorsinnaanngilanga. Taava ajorami. Naa. Sooruna uloriangeqaarput taanna pissaaneqarnissarput? Paasisinnaavara, sungiusimannginnatsigu. Kinaassuseqalerutta, nunap inoqqaavisut nalunaarsorneqarutta, siuaagut malillugit. Taava nalunngilarput, arlalippassuit oqartarput, qallunaajaqqat. Soorlu oqartunga, uanga qallunaajaqqatut aamma taaneqartarnikuuvunga. Oqalliarussinerulaarnikuuvunga kalaallisut, Hans Jensilu aamma suleqatigigakkit qanimut tupinnarunanngilaq taanna. Politikerivissuit pikkorissut marluk, aamma oqallorissut. Tusarnaarlugit eqqarleralugit taamatut politikkeqatigalugit aamma soorunami ilikkagaqarnerami. Kisianni tassa taanna pingaartutaa, uanga malinnaavunga ilikkagaqartorpunga. Kisianni aamma qiviaqqikkaanni ilaa qallunaajaqqanik taaneqartartut. Nunap inoqqaavisa kinguaavi Danmarkiliaraangaminngooq qallunaajunngillat. Nunatsinnukaraangaminngooq kalaaliunngillat. Soorunami Kalaallit Nunaanni uagut kinaassuseqalernikuunnginnatta. Pisinnaatitaaffik taanna tigunikuunnginnamikku oqaatsit sakkuupput. Tuluttut uanga oqalussinnaavunga qallunaatut kalaallisut. Ajorami. Ila sakkunukua. Taamaammat qiviaraanni kalaallisut oqalussinnaanngitsut kalaaleqatigut. Amigarpat, ajortuuppat, naamik soorunami, pisinnaatitaaffeqarput, illersugaagaluarput, nunap inoqqaaviugaluarput. Kisianni ullumikkut isigineqarami soorlu kinaassuseqarniarutta kina kalaaliusoq oqaluuseriniarutsigu taakkugooq anisilerpagut. Nunatsinnikooq tikilluaqqusaanngillat. Aatsaat ilumut uffa tikilluaqqusaalertussat. Aa, nunap inoqqaavi kinguaarivaatsit. Aa, arraa, isumaqarlunga qallunaajaraasutit. Naamik, siuaaqarpunga kalaallinik. Akutaavunga uanga, aap. Akuusaavugut inuiaqatigiittut, aap, ajortuunngilaq. Kisianni allaat ICC-mi inissittut akerlilersuisut nunatsinneersut partiimi aalajangersumi siuttuunikut nunap inoqqaaqannginneraleraluarlugu nunarput akuusaagaangaattagooq nunap inoqqaaqanngitsoq taamaammat imaalaarluni kisianni aap nunap inoqqaaviusinnaavugut. Ila ersarissumik tanngassimaarutigalugu oqaatigisassaq aap siuagut nunap inoqqaaviupput. Kisianni taamaammat uanga apeqqutiginikuuara kina kalaaliua taava. Soormi inuit kalaallit qanoq taaguuteqarniarpugut? Uanga aalajangereernikuunnginnama qanoq taaguuteqassanersoq oqallinnerup uanga pilersikkusukkiga. Takuniassagatsigu ataatsimoorfeqarluta. Suna tunngaviua naalagaaffinngornissamut? Kinaassuseq. Kinaassuseqarata naalagaaffinngorsinnaanngilagut. Taanna siusinnerusukkut aamma taanikuuara. Takorloortigu aqagu Naleraq 31-nik ilaasortaateqalertoq Inatsisartuni qinersinerup kingorna. Taava naalagaaffinngussaagut ingerlaannaq? Naamik. Innuttaasut taasinneqaqqaartussaapput minnerpaamik. Taannalu siloqqullugu Danmark isumaqatiginninniarfigineqaqqaartussaalluni. Taava isumaqatiginninniareerutta, taasinialerutta, ilissi tamassi angerussi naalagaaffinngussaagut. Taava kikkut Kalaallit Nunatsinni innuttaassuseqalissappat ulloq siulleq? Aalajangersornikuunngilarput nunap inoqqaavi kinaassuseqartinnginnatsigit. Kisianni taama tullia isumalioramik qallunaat taava anisitaassapput kinaassuseqalerutit, naamik. Aamma allamiut maaniissinnaapput. Kisianni taava kalaallit, Thailandimiut, Islandimiut, kikkut tamarmik nunatsinniissinnaapput. Taava qallunaat tassa taanna taasartagara tilhørsforhold. Nunani tamani atorneqarpoq. Nunatsinniikkusukkuit nunarput ineriartorteqataarusukkukku, najugaqarusukkuit, maaniissinnaatitaanerit, sulisinnaatitaanerit, taasisinnaatitaanerit, innuttaassuseqarsinnaatitaanerit periarfissinneqarsinnaavoq inatsisitigut. Kisianni tunngaviusumik inatsimmiunngitsoq. Nunat allat tamarmik tassaniitinneq ajorpaat. Nunat allat tamarmik inatsimmiitittarpaat. Qulakkeerniarlugu tamatigut aalajangiiffigisinnaanissaa amerlavallaarpat, ikippallaarpat, ila ineriartorneq aallaavigiutinniarlugu. Kisianni aamma soorlu Jens Napaattuup taanikuugaa assersuut Palau, qeqertaaqqat nunasiaataanikut naalagaaffinngornikoq. Tassani ersarissumik assersuutigalugu atorneqarpoq. Ataatat Amerikamiuuppat, anaanat Palaumiuuppat meerartaarunik suussava? Tassani ersarissumik kinaassuseqarnertik aallaaviginiarlugu periarfissittarpaat 18-ileereerpat qaammatit arfinillit iluani aalajangernissaa Amerikamiorusuppunga imaluunniit Palaumiorusuppunga. Ja, kinaassuseq sorleq illit atorusunnerinerit tassani tunniuttarpaat. Taamaammat imaannaanngitsorujummik suliaqarattaarpugut. Ajoraluartumilli malunnarpoq. Tupigissanngilara tunngaviusumik ataatsimiititaliaq naammassippat Danmarkip ataaniinnissamut suliamik takusaqaqqissasugut. Kisianni tupigujunnaassavara taanna. Tassami oqallinnermi takusinnaasagut akerliunerpaat Nuummiittut amerlanerit uannik tunuartitseqqusut makku taagakkit aamma tassaniititaqarmata. Tupinnalaartorujorujuuvoq taamatut immitsinnut sorsuulluta inissikkusunneq. Allaat isumaliorlutik allamiugaluarnerusoq uffa kalaallinik pissaanermik inisseerusunneq. Kinaassuseqartitsineq. Tassa taakku marluk, illersornissamut tunngasoq taavalu kinaassutsimut tunngasoq qaqilaarusukkit naatsunnguamik. Kisianni aamma maluginiarsimassavarsi. Naalakkersuisoqarfinnik arsaagaangamali Sitsimi. Taassuma kinguninngua uanga atorfilittamma qullersaanik amigaateqarnikuuvunga. Uannut apeqqut qaammaterpaaluit ingerlareermata aatsaat atorfilitsitsinermut nangaminngaannialermata aperipput: Suna piumasaqaataatigaajuk atorfilitsitsinissamut? Oqarpunga: Piumasaqaat taasiinnaavoq uatuinnit. Kalaallisut oqalussinnaasariaqarpoq Inatsisartuni oqallinnermi nutserisut aqqutiginagit malinnaasinnaaniassammat. Malugereerakku soorlu tusagassiortut nutserisut aqqutigalugit malinnaaniarsarigaat allatorujorujussuaq paaseriasaartarpaat oqaatigisimasagut. Ja, isumaqanngilanga piaaralutik sangutitsiniaasut. Paasinngitsoortarpaat nutserisut aqqusaartaramik. Taamatut tassa piumasaqaat ataasiinnavik uanga tunniunnikuuara kalaallisut oqaaseqartuussaaq. Qujanartumik kaajallaasitaqarpugut, tassani aamma piumasaqaataatitsigami kalaallisut oqaaseqartuunissaq. Atorfilittut taakku departementschefit taavalu aamma mittarfeqarfinni nukissiorfinnilu qullersaaniaraanni. Tassa kalaallisut oqaaseqartuusussaapput. Taanna piumasaqaataavoq ersarissorujorujussuaq. Maannakkut apriili qiteqqukkiartorpoq. Naalakkersuisuujunnaarpunga suli atorfinitsitsinata. Suli taanna iluatsinngitsoq piumasaqaat ataasiinnaasoq. Uannut innersuunneqartut eqqartornianngilakka, kisianni tupigivara naligiittutut marluk inissillugit kalaallisut oqaaseqartoq innersuunneqarumanngimmat. Uangalu tikkuaannarniarnanga, uanga kammalaatersorneq upperinngilara taamatut inissiinissagut. Taamaammat headhunterinik taaneqartarput suliffeqarfiit atorlugit ujarlertartut kikkut piukkunnarpat, taakku atorsinnarlugit nassaarmata atorfinitsitsermut ataatsimiititaliarannguaq oqaloqateqattaarlugit ingerlappaat, naggammullu inissipput aajuku marluk, aappaa kalaallisut oqaaseqartoq, aappaa kalaallisut oqaaseqanngitsoq. Kalaallisut oqaaseqanngitsoq innersuummassuk oqarpunga soorunami kalaallisut unioqqutillugit inississinnaanngilagut. Aa, ilumoorluinnarputit kukkusoqarsimavoq. Susoqaqqinnanilu. Taamaammat ajuusaarnartorujuupput tusagassiorfinni isumaliorunik Danmarkimut attuumassuteqartoq naalakkersuisooqataajunnaarneq. Nunatsinnut tunngassuteqartoq tamaat uanga isinni. Aap, ilai oqaatigisarpaat suleqataaniarussi aamma naaperiaasariaqarpusi. Uagut naaperiaaseqattaaginnavippugut. Aap, nalunngilara aamma Inuit Ataqatigiit naaperiaaseqattaarnikuupput. Oqarnianngilara taamaasiornikuunngitsut. Kisianni aporfiit immaqa annerpaaq uaniippoq. Uagut unneqqarilluta oqaatigisarpagut suut ajornersut. Toqqaannaq. Taanna neriuppunga massakkut ingerlariaqqilerpata qanoq oqassaanga. Oqaloqatigilluarnerusinnaasut. Tassami tupinnaannartumik naalakkersuisoqarfitsinniit saqqummiuttussaasagut, tassa uanga siornali siammasissumik sillimaniarnermut isumaqatiginninniarnissaq ingerlanniartussaanikuusimagaluarpakka. Massakkut aasamunnguit taakku piareertussat nalunaarutigineqarnikut. Uagut taanna piffissalersugaarinnikuunngilarput. Kisianni tassa siorna arsaagaagama uanga tassa suliassaraluara tassani. Inuit isumaliorput Naleqqap isumaa kisiat saqqummiunneqartoq taamaanngilaq. Tassa tupinnalaartorujuuvoq taannartaa. Taavalu kina kalaaliua? Ajoraluartumik, ja, immaqa oqarani kalaaliluarneq ullutsinni akeqannginnami politikerinit. Tunngavilersorsinnaanani silaannarmiit tigooraanneraaginnarluni ajornanngippallaarami atuarsimanngikkaanni. Uanga allanik suliaqarneq ajorpunga. Saqqummiussassakka tunngavilersuutissaat tamavimmik suliarisassallugit. Misiginarporli misigissusiinnaavoq, tunngavilersorsinnaanngilara ilumoornersoq, suleriusiaq nalugakkit. Misiginarporli ilai iluareqqusaarneq atuinnarlugu akerliuniarlutik, imaluunniit arlaannik nivinngartuiniarlutik ujartuisartut. Ila qineqqusaarnermi eqqaamavagut inuit ataasiakkuutaat, eqqaamanngikkussigit uunga videomik uanga nittartakkannut ikkussilaarumaarpunga. Videotigaagut neriorsuisaqattaarniarneq, qanoq oqassuunga, inunnik nivinngartuiniarneq, partiitut imminut aporaaffissarsiorniarnatik assigisaannillu. Massakkullu puigoreerlugu soorunami ingerlarsorlutik. Nalunngilara taamaattuaannarpoq politikki. Allaat oqaaseqartartuusarput raatiumiittussaasoq sinniisua ikkunneqarmat pisariniarsarivaat nakkarsarlugit nutaqqat. Ila. Taama kusananngitsigisumik pissusilersorneq inuit tamarmik nalunngilaat takornartaanngilaq. Kisianni sooruna suleqatigiissinnaanngitsut inuiaat kalaallit pillugit. Sooruna tamatigut pingaarnerusartut Danmarkip suniarnersoq. Ila. Taanna uterfigeqattaartaripput. Uanga soqutiginngivippara, Danmarki ajorinngivippara suleqatiginiarutsigu siunissami aamma. Naalagaaffinngorerutta naatsorsuutigaara aamma siunnersuutit ilaanniissasoq aamma uanga tunginniit Danmark suleqatiginissaa. Taamaammat ikkappallaarujussuarami una tunngavilersussalluni qallunaaluarnerma aamma Danmarki suleqatigerumanngilaat ilumuunngilaq. Allaat maani Nuummi tusaavarput maani aaqqissuussisimasoq UNESCO, Özlem Cegecimik ateqarunarpoq. Oqarfigisimagaat Nalerarooq tassa Dansk Folkeparti nunatsinni søsterpartia. Ila tupinnaq taamatut oqaaseqarsinnaasut. Qiviaraanni iliuusaat Immaqa taanna oqaaseqartuusimasoq taakani. Suliai Dansk Folkepartimut, Danmarkimut ataarusunnermut attuumanerullutik. Uagut oqaaseqarnikuunngivippugut danskit nunatsinni tikilluaqqusaanngitsut taamatut. Nunamiut allamiut tikilluaqqusaanngitsut. Uunga oqartugut kalaallit kinaassusaat pingaartillugu. Taavalu kalaallit sullinnialerutsigit eqqaamasassanik amerlasuunik peqartugut. Immitsinnut qaffassarluni pisariaqartitsisugut. Taamaammat 2015-imi ID-korti Michael, aamma Michael atia Julia eqqaama puigorigaana. Demokraatini taamani siunnersuutaammat. Demokraatiummaa taamani taamaagunarpoq. National ID-korteqarnissaq siunnersuutigimmagu. Aporfigeriasaarpaat nunatsinni innuttaasut allattorsimaffigilluunniit piginngilaat. Qanoq immikkoortissaammatigut folkeregisteri atorlugu. Taava tassa taamaasillutik kikkut tamarmik nunatsinnit immaqa kalaaliutillugit. Aamma ajunngilaq taamaaserusukkuni. Inuit pisinnaatitaaffii puigulaaginnaramikkit nunap inoqqaavini illersuisuusussaaneq. Taavalu aamma Great Greenlandi atorunnaarusukkunikku uanga oqaaseqarfigisinnaanngilara taanna. Taava iserniartoqarpalulerpoq. Michael Rosing. Aa, qujan Hansip torrallappa Michael Rosingip ilumoorluinnarpoq. Tassa Michael Rosingip siunnersuutaa national ID-korteqarnissaq. Aamma isumaqataavunga. Isumaqataalluinnarpunga. Inuit allattorsimaffiillu aamma nunatsinni pisariaqartippagut. Suliffeqarfiit allattorsimaffii massakkut suliffiillu inatsisaat selskabslovi assigisaat aamma nalunaarutiginikuuagut nunatsinni nuunnissaat, oqartussaavilernissaat. Taava EU-minnginnattami, EU ataaniippugut. Kisianni qulakkeerusuppagut assigiinngitsorpaaluit, angumeringitsuukkagut amerlaqaat naalakkersuisooqatigiinnermi. Kisianni tassa taanna arlallit aamma puiugaat naalakkersuisooqatigiikkatta. Aamma uagut naaperiaaseqattaarsimavugut. Kisianni tupinnaqaaq uanga imatut taassavara. Pingajussaannik aatsaat iluatsinnera. Nunatsinni oqartussaaveqalernissamik. Tupinnarami sooq ajornannginnerunnginnersoq. Sooq naalakkersuisut ataaseq oqassappat una oqartussaavilertigu naameerneqassava. Kisianni akerlianik aamma takusinnaavara akisussaaffimmik tigooqqaaneq politikerinut piumasaqartitsissagami. Atuarnerusariaqarpugut. Inatsisit suut atuunnersut qulakkeertariaqarpagut. Massakkut kina kalaaliumut inatsisimininnguit saqqummiuppakka. Suunngeqaat, akerlilersorneqaqaat nunatsinni, partiini tamanit, Naleraq minillugu. Tassa tupinnalaartunga. Kalaaliorusunneq, kalaaliussuseq illersornissaa akisoorujorujorujussuuvoq nunatsinni. Nalunngivippoq tamatta. Naleqqami illersuisut tamarmik nalunngilaat. Aqqusaagaqarnikuupput tamangajammik ulluinnarni imaannaanngeqisunik. Uanga Naleqqami nalunngilara soqutiginngilarput suiaassuseq arlaannilluunniit arnaqaternik, anguteqaternik, asannikkuit asannissaatit. Tassa kinaassuseq taanna allarujorujorujussuuvoq. Arnani angutinillu immikkoortitsinnginneq. Kisianni soorunami taava ilaatigut upperiumaneqarneq ajortoq taanna. Tassa ilaatigut aamma kukkusaratta. Naleqqami qularutissaanngilaq aamma kukkusarnikuuvugut. Aqqusaakkat imaannaanngitsut aqqusaarnikuuagut. Tassa taanna qanorluunniit toqqorterneqarsinnaanngilaq. Nassuerutissaavoq aamma. Aamma uagut kukkusarnikooqaagut. Kisianni inuinnakassaagut, politikeriuvugut. Aana allaanerussuteqarpoq allanik immaqa. Uagut tunniutiinnarneq ajoratta. Imaanngilaq isumarput attanniaannartaripput. Paasissutissat nutaat takkutsillugit. Aamma nassuerutigisinnaavarput kukkusimalluta. Ataasiaannarata aamma taanna qaqinnikuuarput siusinnerusukkut. Taamaammat ilissi massakkut malinnaasuusi assaat 63-erujussuit malinnaapput ullumikkut sapaassuarmi. Qujanaqaaq malinnaarusukkassi. Massakkut apeqqutigisimasasi aatsaat massakkut qiviarnialerpakka. Najorsiallalaariarlunga. Skål. Qujanaqaaq amerlavallaanngimmata ullumikkut. Sinniisoq Gert Rask aana allalaarsimavoq. Atuariulaarlugu imiutaa. Aap, sinniisup apeqqutigisaa una ineqarnermut tunngasoq. Tassa aamma pisinnaatitaaffiit taava kikkut pilersorniarpagut, aamma tassa taanna pisariaqangaatsiarami inissinnissaa. Ilumoorluinnartortaqarpoq. Ilai immaqa orniginngilanga ajortutut, kisianni eqqarsaatiginngitsoortakkatta ilarivaat taanna. Illut tunigutsigit akikinaarlugit, akisunaarlugit attartortarneranik immitsinnut innarlilaartarnerput. Kisianni tassa allamiut kukkussutiginngilaat uagut inuiaqatigiinnut inatsisiliortussat naalakkersuisut kommunimiittut taanna kukkussutiginerusarunarpaat. Sten August Berthelsen allappoq: Qaapiasiortinneq naammaleqaaq. Nalunarit ullumikkut atorfilittat atugarliortikkusuinnarpaatigut. Naamik, immaqa imatut taassavara atorfilittat amerlanerit isumalluarlutik aaqqiiniarsarisartunnguugaluarput. Kisianni amerlanerpaat immaqa oqarluaannaraanni imatut Nuummi najugaqartaramik sineriak qiviarnikuunnginnamikku. Mittarfissuit assersuutaapput torrattorujussuaq. Mittarfissualioruttagooq suna tamaat aaqqissaaq. Aningaasat immikkoortinneqarmata, 900 millioner ilaqqimmata, kingusinaarlutik oqarlutik: Aa, kisianni aamma umiarsualiviit aserfallatsaaliinerat puigorsimavarput sineriammi. Naamik, Naleqqap 18-imili taanna taavaa. Aa, mittarfiit sinneri aamma sineriammiittut aserfallatsaaliinerat akissaqartinngilarput. Naamik, Naleqqap aamma 18-imi taavaa. Kisianni tusaajumassuseq. Politikerinilu taamani naalakkersuisuusuni, massakkut naalakkersuisuni tigoqqippaat taanna naalakkersuisoqarfik, atorfilittannilu killeqartorujuusornera. Politikkit anguniagaqarneq pingaarnersaatittaarmassuk. Taamaammat ilimagineruara ajortumik isumaqarlutik taamaasiorneq ajortut, kisianni politikkikkut ajoraluartumik isummerneq ajulertarneq taanna aporfiunerusoq. Ilutaarun qanoq allassimasoq takkajalaannguaq. Ilumut nunap inoqqaaqanngilaq. Tassami nunatta inoqqaavii ukiut tuusinterpaaluit matuma siorna toqunikuummata. Nunatta inoqqaavisa kinguleraatigut. Aap. Aap. Taalassuaq aap naqqiinnartassuussiaq arlaannik kukkusumik oqaatsinik atuisooraangama tassa. Nalunngilarsi aamma qangatsiannguleq kiisa livertarnera pitsanngoqqissapput. Nunatta inoqqaavisa kinguleraatigut tassami tamatta inunngorpagut nunarput inoqareersoq. Efterkommer immaqa tulluarneruvoq oprindelige mennesker taarserlugu. Aammalu tamaavitta akusaalernikuuvugut. Tamaavittaanngitsoq amerlanerpaat taanna ilumoorpoq. Kisianni uagut taarsersuinnarsinnaannginnatsigit una FN-imeersuugamik peqqussut aajuku oqaatsit atorneqartartut. Taamaammat una ilaasa nuannarineq ajoraat nunap inoqqaavi. Taamaammat uanga oqaraluartunga kina kalaaliua una uunga nuutsikkusullugu kalaaliussuseq suutinniarparput. Nunap inoqqaavi. Ima nunap inoqqaavi immikkut nalunaarsugassappat. Aamma ajunngilaq taamaasiniarutta. Uanga eqqarsaannarpunga ajornannginnerusoq naalagaaffinngornissatta tungaanut kalaallit taamatut immikkoortissinnaassallugit. Naalagaaffinngoruttalu innuttaassuseq tikikkaanni kikkut tamarmik tassa taanna pigisinnaasariaqagaat. Naluara paasinaarnersoq taannartaa. Regine Hammond Bech. Kalaaleqatigut pikkorinnerpaat ilaat makku nunatsinni pisariaqangaarmata. Ilumut. Ilumuungaarmata immaqa oqaluuserisai. Ojan. Gert Brask, Free Greenland, GL. Ja, ja. Assa, Jens Dahl, Jens Dahl. Takkalaannguaq. Uanga isumaqarlunga pingaarutilimmik saqqummiissutit namminersulivikkutta qaqugussanerpoq suli annernarnerusumik sunniutissaaq taamanimut utaqqeqqugutsigu. Ilumoorluinnarputit. Tassunga killissinnaagatta tassunga. Allat partiit ersigissutut ulorianartutut takuaat piviusut aallaavigalugit suliniarsimannginnamik. Naleqqami Oqaluuserilluarussiuk tunngavilersorlusi minnerunngitsumillu sunniutissai oqaluuserilugit. Ullumikkumiit sakkortuumik illuatungiliutiinnassaasi ilissi qunugiisaqanngilasi. Qanoruna? Kusanarniunnasilu tapersersuinissannut ammavunga. Nuanneqaaq. Taanna tassa taanna takusara qajavissuit kinguaavik. Massakkut ingerlatinngilara kommentareqarsimappata takussavakka. Gert Brask, tassa taanna arlalippassuarmi aamma ammagami taanna taakkartunga. Savalimmiormiut nalunngisimik forsikringit nammineq akisussaaffigaat kaaviiaartikkaat nunaminni. Assigiinngitsorpassuarnik uani Gert Brask ilumoortortalinnik oqariartuuteqarami. Tupinnanngilaq. Tassa misigissutsigut tamatta assigiinngissinnaaqaat uunga oqaluuserisannut. Kisianni qularutissaanngilaq una immaqa uanga soorlumi allat soorunami qanoq isummernerat inissiffigisinnaanngilara uanga nammineq. Kisianni qularutissaanngilaq uanga asuli immikkoortitsiniaannarlunga suliniuteqarneq ajortunga. Tuluttut taasarpaat empowerment. Naleqartutut misigilertinnissaa inuiaqatigiit angorusoqaara. Taamaammat aamma piffissaq una atorujussuanngilara tikkuartuiniarlunga naalakkersuisooqatigiinnikuusatsinnut. Politikkikkut qaninnersugut, ungasinnersugut soqutaavallaanngilaq. Nalunngiinnarpara uanga qineqqusaarnikuuvunga allannguiniarlunga. Naalakkersuisutut ingippunga allannguiniarlunga. Naalakkersuisuujunnaarpunga allanngueqqusiniarlunga oqariartuutikka tamangajammik ilalerneqarumanngitsut. Uanga tuniniaanerlussimassaanga tassani. Qularnanngitsumik oqartussaavit nunatsinni nuunnissaannut, selskabslov, revisionslov, regnskabslov. Taanna taaneqarsinnaavoq tassa annertoorujussuaq alloriarneq. Inissinneqarluni naggammut kiisami akuerineqartoq novembarimi. Soorlu naammagittartugut. Suli allagalugassanik ulikkaavippugut. Inatsisartunit siunnersuutinik soorunami saqqummiussisussanngussassaagut. Kisianni takusinnaavarpara angusaqarnissaq pisariusinnaavoq. Allaammi partiit ilaat oqareerput naamik naleraappat tapersersuinavianngilagut siunnersuutaannik. Innuttaasummi atugassarisaanut tunngappata sooq taava saqqummiukkutsigu aatsaat piumassavisiuk? Ila siornaakkunni qassit iluatsippagut Naleqqamiit partiini allani isumassarsiaatittuusaarlugit. Suleqatigiikkatta. Angusaqarniaqatigiikkatta. Inuiaqatigiit pillugit. Kisianni tassa taanna qularnanngitsumik piffimmi tulliuttumi illuatungiliuttunngoratta asuli tikkuartuiniaannarluta aamma pinavianngilagut. Nuannaarutissanik ulikkaarpugut naalakkersuisooqataajunnaaratta. Soorunami aliasuutissavarpugut aamma. Taamaattuaannarpoq. Sunamita angusimasinnaagaluarparput. Sumiuna naaperiaasimasussagaluartugut. Sooruna qaammatit kingulliit taamatut amerlatigisut taamaasiortut. Uumi qanoq ila tamakkorpassuit tamarmik ilaapput. Kisianni nalunngilara suna amerlanerit uannut apuunnaarnersuunersut qineqqusaarpusi allannguiniarumallusi. Sooruna taava Siumut utertippisiuk taakunga. Iliuuserinngilarput taanna. Kisianni aamma uagut mattussarnata tassa inissikkatta. Qularnanngitsumik taanna inuit ilaasa aamma massakkut qiviassagaqarluni. Okay. Nå. Blå Blokkimiinngillat ukua, aappaluttumiinngillat sumiittunukua. Innuttaasut sinnerlugit tassa sulisussaavugut. Kasuutta. Uani tassa kissaatigineruara una nunanut allanut niuersinnaanerup una qaqugu nunatsinni eqqunneqarniartoq. Uanga ersarissumik taanikuusara unaavoq. Siornaakkunnili. Ajungaarmat Pituffimmut isumaqatigiissutaasoq Naalakkersuisut siuliani aatsiornikuusaat kisianni tapersernikuusarput ajunngitsortaarmat. Allaqqagami danskit suliffeqarfianaasit, tassa Greenland Contractors ujartoramikku tassunga kiffartuussinissaa. Ima ersaritsigisumik taanikuuara uanga soqutiginngilara Greenland Contractors pinngikkaluarpagut taanna isumaqatigiissut. Soqutaanngilaq nunatsinni. Kisianni Amerikkamut niuersinnaanermut isumaqatigiissumik pitaartariaqarpugut. Killeqanngitsumik niuersinnaaneq soorunami soqutiginarneruvoq. Kisianni ullumikkumut Fødevarestyrelse suli amigaatigigatsigu. Nunatsinniit nassiussiniartut USA-mut. Uanga naluara taanna sumut killiffik neriuppoq kusanarisoq sumut killinnersoq. Allat massakkut suliarivaat. Suliarigunikku, unitsissimanngikkunikkut. Naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissut allaqqannginnami oqartussaavit tiguniariikkagut qanoq piniarnersut. Selskabslovi unitsinniarneqaat, Fødevarestyrelse unitsinniarneraat tamakkorpassuit. Naluvissorakkit. Kisianni tassa neriuppunga tuluit nunaat una aasaq piareersinnaassasoq. Takkaak. Tulleriiaalaartortugut. Massakkut malinnaasumut tassa imatut inissisimagatta, inissisimagama ukukua immaqa skærmia avilaarukku. Immaqa uunga nuutsilaarukku. Oh, aamma suli tortuinga. Taava imaaseqqagami. Uunga killittunga. Au, naamik. Aja, tammarpara sumut killinnerlunga. Immaqa Stinamuugunarpoq nut killittunga. Taava aakakkua suli ammut ilaqaramik kommentarit. Taamaammat una kingusinaartutut misigiussi qangatsiarli allatasi atuaqattaarujoorikka. Tassa taanna aap tassa Nivi Rosing apeqqutigisaa una free trade, tassa taanna uanga ujartugara kisianni free trade imaannaanngilaq angunissaa, taava aamma Tuluit Nunaannut free trade titupajaaq inississinnaasoq naatsorsuutigaara aamma Islandimut. Amerikamut TIFA-mik taaneqarallarpoq. Trade Investment Framework Agreement, kisianni tassa niuersinnaanermut amigaateqalaarpugut taakunga. Nuan. Qaassuut. Tassa ilumoorluinnarpoq. Kisianni ila aamma uanga eqqarsartalerpunga immaqa oqaatsigut tassunga sangutikkutsigit namminersulerniarutta. Immaqa namminiilivikkuttaanngitsoq kisianni namminersorniarutta. Free trade pisariaqarpoq. Tassa ilumoorluinnarpoq. Iluaqutissartaqarami akitsuusersornagu niueqatigiissinnaaneq. Aana takkajaa qulaaniittut utoqqatserpunga ukunngit. Eqqaamanngeqattarigaanni sumut killinnerlunga kiisa taava Stine Kalaalioq uanga taamatut peqartupunga oqarlugu. Hansine Rasmussen ilumut oqaatsit sakkuupput, Niels Olsen sooruna eqqartorneqarusunneq ajortoq sorsunnersuup kingorna FN-ip, jep. Jep. Niels Olsen aamma oqariartuutaa ilumoortuleriuugami. Gert Brask aamma oqariartuutaa. Ilumoorluinnarpoq. Siverti Grønlandsborginginiaq periarfissaq amerlanerit ilumoorluinnarpoq alianat Siverti. Kilisaammippit? Suli, immaqa niugavit. Wilhelm, aamma aana allassimavoq Inatsisartut ataatsimiittarfianni oqaatsigut kisimik tuulutilinngippata oqaatsigut salliullutik atugaalernavianngillat. Naleqqap tamanna qanoq isumaqarfigaa. Inatsisartut ataatsimiittarfimmi massakkut ajornartorsiutaavallaanngilaq, qiviaraanni massakkumut Naalakkersuisut ataaseq kisiartaalluni oqaatsigut atunngilai. Taamaammat ineriartorneq tassunga ingerlarpasippoq. Aamma qinigaaffiup siuliani ataasiinnaagunarpoq kalaallisut oqaaseqanngitsoq. Kisianni amigaateqaratta atuutilerniarutsigu taanna. Inatsisit ullumikkut Danmarkip atuutitai. Tassa Danmarkimi Nordisk Sprogkonventionimi ilaagami. Uagullu tassani danskisut taasarput forbehold. Tassa ilaannginnissamut oqariartuuteqarnikuunnata. Taava aporfissat tulliit taakkartortarpaat atorfilittammi qanoq malinnaassagamik ila nutserisut eqqarsaatiginngilaat kisianni oqaaseqartussat una Inatsisartuni ataatsimiinnermi oqaatigineqartut. Arlalitsigut periarfissaqarpoq eqaallisaarinissaq Savalimmiormiutut inissinnissaq oqaatsit ataasiinnaat atussallugit periarfissaavoq piumagaanni. Uagut akerlilersuinavianngilagut tamakkununnga kisianni massakkut siammasissorujummik naalakkersuisooqatigiittut taanna isummerfigeqqaartariaqassavaat. Inatsisartuni siulittaasoqarfimmiititsisuugami. Knud Ole Lundblad, skål, isumaarlunga allaqqasoq coronami. Coca-Colami. Ai. Naak, sumut killittunga taava. Aana Robert Frederiksen, aamma tassa taanna tassunga tunngasoq aamma. Qaassuut, nå, trinngorniut. Ja. Aluu, Steffen Henningsen. Aana. Canadami. Canada nalunngilara suliaqarfigineqartoq aamma. Niuerfissakkut ajornarnerorpasikkami, tupinnaannartumik. Kisianni tupinnartumik aamma Nivi aamma illit taanna nalussanngilat. Oqartarpugut naggueqatigut. Nuna inoqqaaviorusunnatalu Kalaallit Nunaanni. Partiit sinneri qiviassagaanni. Naalakkersuisoqarfimmiittut qiviassagaanni. Qanorluunniit naggueqatigisinnaavagut kalaaliurusunnatalu immaqa qanoq oqassagunga nuna inoqqaaviorusunnatalu ila tupinnalaarami taannartaa. Kisianni taakku tassa suleqatiginissaat qularnanngitsumik periarfissalissuuvoq. Naak Sivert Frederiksen. Karlissina atsana qanoq aammaluunniit tamaat takusinnaannginnakku. Kina kalaaliugami inuit kitaaniittut qeqqani kujataanilu aammalumi avannaaniittut kikkuuppat? Uagut kangianeersuusugut allaaneruvugut. Aap, sinneri paasisinnaagukku oqaatigisatit. Aana oqarnianngilanga isumaqataananga, kisianni aana naalliunnartua. Maanna Google-ipallakkukku. Uaniippa maa. Ujagassaagami. Uanga imatut aammaluunniit oqallikkusunnermut taannartaa. Karnes paasisinnaakutsoorpakkit aamma isumaqatiginartoq uaniippoq. Nunat inoqqaavisut uanga aamma isigisarpakkit pingasuusut assigiinngitsut. Avanersuarmiittut taavalu kangianeersuusut. Taavalu sinneri. Taava isigisaraluarakkit kisianni unaana 28. november 2003-meersoq-una. Isumaqarlunga 2004-mi immaqa 2000, nutaarsiassanuku taava 2004-meersimanera immaqa imaattoriga. Tassani Danmarkimi Højesteret oqaatigimmagu nunat inoqqaavi ataasiinnaaneraaramikkit Danmarkimiit. Tassa Danmarki uagut nunasiaatitut pigigamikkit mitigu taamani. Massakkut suli pigivaat nunarput. Taakku aalajangigassarimikku qanoq inissisimanersugut. Taakkulu oqarput nunat inoqqaavi ataasiinnaapput Kalaallit Nunaanni. Imaanngilaq isumaqatiginnga kisianni tassa taanna naqissuserneqarnikoq Danmarkimi Højesteretimi. Højesteretimilu taanna tassaniitillugu uagut naalagaaffinngortinnata susinnaanngilarput. Kisianni paasivara oqariartuutit. Paasinartorujuuvoq. Ullutsinni pappiliaq Aalajangiisuunngornikuummat uggornaqaaq naak pikkoriffiit, ja, amerlagaluaqisit. Suu. Tassa inuit pingaarnerugamik ajoraluartumik, taanna malinneqannginnera assaat pikkunaq. Partiit inuit tamanna. Pilutaq, ilumoorlunilu ilumuunnginnami. Paatsoorneqartartoruna taanna. Mattussinerunnginnami kalaallit oqaasiinik pingaartitsineq. Kinaluunniit nunatsinni oqaatsinik atorlugit isummersinnaatitaavoq. Tassa killilersugaanngilaq taanna. Kisianni soorlu Savalimmiuni, Islandimi, Danmarkimi oqaatsitik kisimik atorlugit ingerlatsisarnerat taannaana pineqartoq. FN-imi inuit pisinnaatitaaffini unioqqutitsinerunngilaq kalaallisut piumasaqassalluni, Inatsisartut inersuarmi inaanni oqallinneq piumasarissallugu assersuutitut. Kisianni Nordisk Sprogkonvention malinninnerussanngilaq. Allaavoq taanna. Nivi Rosing aamma allappoq Island Canada ikioqatigiinniarnerit nalunarpat. Soorlu napparsimmaveqarfiit aappi naamilu. Qanortoq kusanartumik taanna taalaara. Ima taassavara, ajornanngitsoralaagut suleqatigerusuttorujuugaatigut. Kisianni uagut suleqatiginiarutsigit atorfilittagut suliakissittussaavugut qanoq aqqutissiuussinnaanerannik. Tassanilu malunnartumik, hov, eqqarsaatigilerpoq, nipaa ajunngilaa. Qangali livernikuuvunga, aatsaannguaq malugileriga mikrofoni ikaniittoq. Ungasissuarlugu mikrofoni oqalorujoorsimasugu. Neriuppunga nipaa ajunngitsoq suli. Atorfilittat amerlanerpaat Danmarkimi ilinniarnikuupput, imaluunniit Danmarkimeerput, arlaatigulluunniit sungiusimavaat tassunga suleqateqarneq. Taamaammat inatsisit allaalaartut isigalugit assersuutigalugu, suliakkissinneqarnikuusoq nalunngilara, kiistammik, Islandermiut akuerisaat, nunatsinni aamma akuerineqarnissaat. Imaannaanngitsutut suliarisarpaat. Ajornartutut assut isigineqartarpoq, nakorsat amerlanerit Danmarkiinnarmut autorisationeqaramik. Taamaammat immaqa allat ajortutut isigineqartarami allat ammaassagutsigit. Taamaammat kalaallit allamiuluartuunngillat, qallunaat allamiuluartorujuttut inissittarput sualummik oqartussaasut ullumikkut. Suliffissuarniippata, atorfilittaniippata, imaluunniit arlaannik oqartussaasuniippata, sungiusimasartik taanna Danmark kisiat aallukkusunnerullugu paasinartumik inissittarmata. Taamaammat pisariulaartarpoq iliuuseqarniarnissaq, suleqateqarniarluni Islandimi sualummik. Kisianni ajornanngitsuaraagaluarpoq. Okay. Qujanartumik nikissimanngilaq nipaa tassa systemi uuma taava aqussimavaa ajunngitsumik. Aammaluunniit suna eqqaamanngikkiga, suna amigaatigaasiuk, suna peqqutaava, eqqaamanngilaraluunniit suna eqqartorneripput. Oqaatsit pillugit. Inatsisartuni suleriaaseq allanngornissaa. Kisianni taanna siusinnerusukkut eqqartorneqarnikuuvoq, partiini anginerni marlunni piumaneqanngilaq taamani eqqaamavara. Naa, aappaannaanit. Hjemmestyriugallarmat oqallisigineqarnikuuvoq Inatsisartut oqallittarfiat kalaallisuinnaq atorneqassanersoq. Kisianni taava uterfigissavarput taanna ila, inuit ilai kalaallisut oqalussinnaanngitsut taava sassarsinnaajunnaassapput, og så videre, og så videre. Taamaammat ujartorneqarnikuusoq massakkut paasinaraluarpoq. Alloriarnerlu tullia suussava. Aqagu naalagaaffinngoraluarutta danskisut oqaatsit atorunnaariasaarlugit. Taava qanoq pisoqassava. Ilumoorami aatsaannguaq oqaatigineqartoq. Imaluunniit kiamma taagaa. Nersualaarusukkaluarlugu torramik takugamiuk. Eqqaamanngikkiga arlaata aatsaannguaq taasaa Aatsaat naalagaaffinngorutta makku eqqartorniarsariniarsarilerutsigit aporaaffiit aatsaat ilumut takkutissapput. Annernassapput aatsaat taamanikkussamut. Taamaammat suleriuseq allannguinnangassaavoq. Kalaallit illersuisunik, kalaallit oqaasiinik atuerusuttunik qinersisartut qinersisaliinnassapput. Taava allanngussaaq tappinnga. Karens Kuitsi immaqa uanga. So. Alianaappoq, ukorsiinguinnaq en time 20 massakkut aallakaatitsilaareerpunga. Eqqarsarlunga ullumikkut taanna uanga aallarniutigilaarniarlugu. Ajorinngikkussiuk sapaat immaqa aammalu sila ajunngilaq. Immaqa silami anilaarluta pigutta. Ujartoqqissavara ulluinnarni, naatsorsuutigaara marlunngorneq sisamanngorneq. Imaassinnaavoq nikisilaarikka. Arfineq-pingasunut unnukkut tassa Qanorooq kingorna aallakaatitsisarniarlunga. Naatsorsuutigaara aamma ilissi apeqqarissaarnissamut periarfissillusi aamma peqassasoq. Taavalu aamma pilersaarusiornissat maani Nuummi pisoqarnissaanik qaammaasaqartitsisariaqaratta ilumoorami naammanngilaq partiit allat isornartorsiuinnarlugit qaamaasakinneranut qaammarsaaqataanianngikkutta. Tassunga uanga peqataassaanga aamma piffimmi tulliuttumi. Takussavarput qanoq inuk angusaqarumaarnersugut taava massakkut qilanaarnera piffissaq tullia. Kiisami liveqqilaarpunga, eqqarsaatiginagit naalakkersuisooqatigiit qanoq eqqarsassappammi taava sunamita taasikkusunngilaat, suna taatikkusuppaat. Kiffaanngissuseqangaatsiartorujuugatta Naleqqami suligaangatta tassa nuannersua. Ukorsiinnguinnaq ullumikkut qujanarsuaq malinnaarujoorassi naatsorsuutigaara aamma sapaatip akunnera tulliani aallakaatitsilaarumaarluta. Tusaqqissaagut qujanarsuarlu malinnaanissinut.